Dipolong kedo producer Kalpana Barman pen puthot YouTube ahong jailong ke project alun kan arjan mate ni Kai Asampri pu alun kan arjan kedam tangar ni mohor chne pon laso pen kache parjan atu mohor kache ne patang ponsi rada phan YouTube along 1p thulo Chiklo John Clip ho apram producer Kalpana Barman kabor ipen kang honamen kang hon pu lun kan arjan YouTube along 1 Laso phi puthot senso ser sajot pu karbilun kanarjan kabonda patang ponsi rada phan YouTube along 1 thulu lapen puthot George Teron pen Valentina tum pen cheparjan pon seng hang pu lun kanarjan tame puthot YouTube ahong jai long 1 lason si producer Kalpana Barman pen puthot karbilun kanarjan kimi sami nang raje sadar lau pu alun kanarjan patang ponsi rada phan YouTube along 1 thulu Producer kabor ipen puthot project karbilun ni Kai Asampri pu alun arjan bonda ponsi project ate ot pen lun kan arjan chene ponsi rada phan 1p thulu rada kang hon pen kai ke aportame aning ke pat hedun pen kachirab dun pen a joksi labuson lun kan arjan tame paklang pon long bom lopusi producer hin pen rada phan akiro pajer pon lo labang so lun kan ni Kai Asampri along karbiang long along nong nam ka chathang klong chiparjan bangphi junmoni rong pipi lapen Rupa matum pensi kilang mesen lun arjan along cheparjan pon lapen makeup artist Alex Ronghang DOP editor Big Moirang playback singer Akanksha hippie lapen lyrics Prem Terang lapen music matia lunate oda bangke nong nam ka chat hangklong Nilut Paul hobdo pensi pipon thulo costume Lears Closet choreographer Konak Bardoloi production manager T Taro lapen ati matum chelang dosi bangso ni Kai Asampri pu alun kan arjan mesen pen pichun pon long lo ni sing nang padong abang nang hello oh ching ho ching ki long lete sing vi ring me news report Karbiang Long Live